Nagukwoniri andonsi asobere tumoncho muligirelia semargoba yabono chinga kichini ngokwaligania semesa ya mangana majya nyare gokumanyagati yare tobere to gokwaligania kurwase mambi yare ngentambe wekachinse chigabono chebono margoba litukunelia Jumatatu tariki 19 omuti nyokyando mwaka bwechiri hubere na merongebere nebere na mange habereka okolekana ayo aseli bwango chikogo sansamurane na gokumanya senchira yoboikira no ekero yaragirense yemo yabono margoba nyirabono Queen Elizabeth okabere litukulia na libono moyago yobo mwelio obakokolekana asensemeli ya London ya ansemo ya Bongereza inyirabano murai obwense ya Kenya William Samuel Ruto ngati ya bara 15 obaikirana aso mujego yobweli tukulia lera yomo nenda mangu mwenchu muligirelia na kwaliganire twemanyuli tokubwateranere kurosu muna hwemanyirelio igakoroko Joshua Auta iritirene nchenkoro Vincent Onyancha. Saranso ikumunchu muligiribono tuya chake kuruwase kaunti ya Kisii na ya bereka gokolekane ya matemo kuruwa chinsemo chia nyabolibonge matunwa ime ya nyalibali chache kaunti ya Kisii ni gobale no mogoko maiga yoyo mubwenke yuko nyara koe gwoboko nyubwe wheelchair no MCA Walter Mochacho mulikito bene Josephat Amisi noroboti ruwa senchira yubwekirano. Omogoko no mochengo omanene gorkana asekanyoro kinyabolibonge ime wodi ya Kiogoro constituency nyalibali chache ime county ya Kisii magayo MCA we ward ya Kiogoro Walter Mochache utalira enga eyamo asekanyoro kyo na boigo kwainana obakonyi bwa wheelchair tuwatalira family ya kubakwania una abantu bamento ande kuba letere wheelchair Osmoroje kijana kiga yata kire wheelchair lakini konya ga gutumia kirogo ana twamara daire wheelchair abaga gutumia ato mwabana ara na era no murwaire ne family bwato bokongo bonge ande ndaga ni report yikire no ane governor yito Simbarati egere amanyangantu bwate family bune ga Kiogoro ward ne family bune chiganjiro ase ward yito batakeire obokonyi bwa bwangu kubatakana na abaiboli bo musawu yo nyariko baga gutwara obaremo bo ase myaka 15 nyariko bagegweta niko baroki omogokobo na boigo gochengera igitambukiro ekyo Walter Mochache nyariko baga koira na koene kingo nyariko baga koleta obokonyi ase engeyo njengwe nembemo na sa komente wandereko kora amala ayo banget Ekego ita kete maminta. Ego nande ira ni cherano. Ego era. Ndayo mate. Unabwa kete unabwa ita. Ndayo mate ngaba ningo chabara. Amano nyasawo wanga. Mwachire na akinembe yamana. Wana nje na ira neringambi yamana. Mwambio ito wote ya Kiogoro. Ocha so chakorore family nere no abakongo banane. Asenge njoba ko mwo bwajete ebwachira iguru mwana yaro rwadire myaka 18 twagendire paka gikuju twasinyiru bana barwadire bonse bana ninchente nene gaye chiboigo ni ganyara ko baga ko enekia ingana nyara ko baga koire getambukiro na ko enekia buna abantu bamenyete no bolema ime wodi ya Kiogoro banyara ko baba kwerikia anene na konyora chikandi echo chikonyara ko bachiko baenekeria ingana bare ase egonda eyemo y'abantu balia bakogendera ko bakonyora obokonyi anene kurwa ase serikali enene batige nekero eke wheelchair ke bayo konye nduwe ya minto ande to batabinga na barabuo na babanga mwanya bantu ndebwensi ase a society igoti babaza gwechaya sengencho bale state bune ingani komanya kusemba bwata chikadi ja disability anyamba bwati ikina ki step yane ya next ko chikoligere liamba ligere chikadi ja disability egere baso register elie koro kinga na obale kiombekelia kya abantu bali babwato bale mavu MCA yo Walter Mochache boigo niga enekeirie abamenyi be wodi ya Kiogoro ngana chiko baga koenekia ngachipara chisukuru boigo na magendero nigaranyara ko baga chiko baga gwikira abamenyi ba wodi yo sechinga kichiria chibwenerete to ndreza kuna kuligirelia magendero yechipara ya mache ya masomo
na welfare y'abantu n'abaiga netakire kurigererwa egera bali banyore no nyembese eri serikali gutuma bagora no ensukari. Kuripotera Ndizi TV korwa constituency ya Nyaribari chache ime county ya Kisii eliterane Josephat Hamisi. Mbiyamuno Josephat Hamisi hasorobotirwa senchira yoboyikirano gotigana nere Josephat Hamisi goikase county ya Nyamira umujega wuko batiana ba misemberonge 35 sebunge ya county ya Nyamira nigokolekana litukulia lero boygo aseba bagochora omonogari bwe bunge gose omuspika bwe bunge ya county ya Nyamira gati yabo MCA emeronge 35 emeronge 25 no yomo nigo bamwakira chikura enokokero ko omonogari bwe bunge yo aseba go kabiro monogeri mofatiteya aboga kobu asobochori bogochoro monogeri bwe bunge omuliki to kurase county ya Nyamira Job Maange norobochorwa senchira yobekirano ebunge ye county ya Nyamira njatwara egeikaro egetangani. Honorable members, His Excellency the Governor of Nyamira County notified this first sitting of the third assembly. Asaba teneneri bechuo debati anigwa na komochora omonogeri no mokonyo ye ase bunge ye county. Abateneneri bechuo na abateneneri abachore mbarwa eirago chikobwati alichiko na kubakorera abamenyi be county Nyamira emeremo asenchera yobwene no bwasyoku. I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office and defend the Constitution of the Republic of Kenya, and that I shall do right to all manner of persons. Chinga kichoko mochora omonogeri omoyabwe bunge keroyo mona egwali bagalioko mochora Enoch Okero nerura ligwakoba omonogeri omoya mega yokonyora chikura emerongo ebere nainye na kumubwa oyo kabere omonogeri mofatiteya oyo bwate chikura kianda without fear or favor, action or ill health. So help me God. Ense moyo mokonyi bomonogeri nigo abamereri balinge babere Asetadeus Nyabaro kurwa sewodi ekerenyo abwane chikura emeronge ebere na kianda na kubwatigwa na Thomas Benecha kurwa sewodi akyabonyoruo yobwate chikura isano nemo. Omonogeri omoya Enoch Okero narwa eirago chikobwatirana nabateneneri bechu ward elinde gokinia ekerengo gie county ya Nyamira. Chinawonte de ko elingambu ya mono abantu baminto bagusii libageli twiru ne libagali okubakolera gasi na inche nimbo motomu omuya ulio chikobwatirana nabande egara toikeranie ogokora namagani alieno kobwarekana ne chinguru chiria ekatiba yito yense ya toire tokolera abantu baitu. Maiga ya Enoch Okero gochorwa buna omonogeri bwe bunge ye county ya Nyamira na Tadeus Nyabaro gochorwa buna omokonyo ye bono ekebarua kerekenene no kubwatirana na serikali ye county ya Nyamira elinde koikerania okogani kwa bamenyi bense meye kurwa se bunge ye county ya Nyamira. Ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi. Mbiyamuno omuliki itawene kurose county ya Nyamira Job Maangi asorobotirwa senchira ayoboikirano gotigana nere Job Maangi nigobona abarai awaba wikirana asensemeni ya London nigotoka meya Bongereza asenchire moyo mujegabo mweli ya Queen Elizabeth okabere oyibono holekoni gwali tuko lya lero kolenga nabarai baikirano ronigobanyara kumonyera Queen Elizabeth asamange bono abeire kago kora kerarenge asoburae no naboni gabange baramunyira samange abeire kago kora egento kirabara lya bange gwikirana asensemeyo gabara ichimisa no kurwa chinse Jesu ko nigo baikirana ensemeyo gati ya bono murebwense ya Kenya William Samoei Ruto oyokirana asensemeyo ya London ime ya Bongereza nero kurwa esiko yaye yo mwelyo rana bo abange go babiri bakomoro Queen Elizabeth ndake kago tarane kebetikia imogetie abande babere bakobolyo kuimuke kebetikie kinigo yarenge bunenchire yemo yokonyara gukwana nabali barenge kumulenda gati ya mange abere gakunyorwa anene ase oburayibwaye.
the blessing of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Na gutigana norobo tirubononi gaba bunge banyara maigiria na asinchira yogo chigikirani bokari bwabo kerobara ende ase bunge na koendra nebi karobyabo inse ye bunge enyaye 13 ase serikali ya Kenya bakarabona monogalibwe bunge ase bunge nemo yogokolekana asumo bagano Safari Park ni gobono bate banyara konyara maigirio ayo andakara chikobakonya aso bokari bwabo omulikito bene Everino Sero norobo torio asinchira yoboikirano Rituko ria rero ababunge nigo batwarege ikaro yokonyora maigerio igoro yobokoreria sebunge gukwana chinga kiechio omonogeri bwe bunge Moses Wetangula nigabakira mbuya ababunge asoko mwari baga kubara asateba na chikuro bokorerio buya na monoko enekia onsi asebunge nene aikiranire asinchire bwenerete. I will with my immense experience serve you diligently, serve you fairly, have a personal touch with each one of you, and ensure that the Houses of Parliament, the Parliamentary Service Commission, makes it easy and possible for each one of you to serve your electorate and to serve our great republic. Wetangula ni goboigo akwanera mangana ao ayubune bunge baroberetie ko ari bagari tangani asobu yabwo mu Kenya gati yabo ko endekia bangina banyorira mabagabo ase oburai. All of us in positions of leadership to ensure that our women folk get their space in the leadership of this country. Ni goboigo agani ababunge kweru asobokoreri bwabo batarikoligereria ogwatananeka wage siasa asobu yabo kogendereria ense ya Kenya. I call upon us as members of the 13th Parliament to engage in a positive manner to add value to the growth of our country, regardless of our political divide, because we have only one country called Kenya. Omokonyi bomonogeria sebunge nene Gladys Boss Sholei nigonera kwanera ariaganire korwa saba bunge bonsi chinga kichobokoreri bwabo asaria ira yogokore meremo amoko gendereria ebunke. I want to thank each and every one of you for electing me as the Deputy Speaker of the National Assembly. I am humbled by your great honor, and I promise never to let you down. That to receive your endorsement was great honor to me and a privilege, and I thank you for that. And I undertake to work with you daily to ensure that the 13th Parliament will be the very best Parliament ever. Wetangula nigakora asoko basegeta babunge kwerwa konyorobo semia na kobwatia richiko eriorira bakonye asemiremo yabo. I want to encourage new members. Like my deputy has said, please take the earliest opportunity to learn. Please acquaint yourselves with the Constitution of the Republic of Kenya, so that anything we do on the floor of the House in committees is guided by law. Nebunge ye 13 korwense ya Kenya yanyoreto bosibore asebona babunga bayako bwatrana na baria bachoretwe asentunda yende basemeirie korwa obokoreri borobu yago chiase abananchi. Ngoripoteri egeteseni kia Ndizi TV erietariane Evelyn Osero. Biamono humurikito bene Everino Sero soroboti rwasenchira yoboikirano yirabano numuyigobogo kurawa nomono garibwe bunge nene oyibono manyakatana Moses Masika Wetangula chinga kicho nigo moklaki bwe bunge Sera Kioko anyara kumanya babunga ubu naimeyega yabo naboiga anene asukira nebikaro bye bunge nigego chigo chaka bwanga igana kubaburi yoko bwatirana eliko eneki abakenya nkonyara barobokoreri buisaine. Is designed to give you a 360-degree exposure of the working of a member of the National Assembly. And some of the key topics that will be covered include an overview of the mandate and functions of Parliament, parliamentary powers and privileges, interlinkages and interdependence between Parliament and the judiciary. We'll also cover diplomacy, etiquette and reputation management for you as a legislator, among other topics.
These preliminary sections will enable you to have a general overview of your role as a member of parliament and how this plays out in your interaction while in the House, in committees, as well as with other arms of government and the public. The subsequent sessions of the induction will focus on your actual work in the House and in committees. I would like to urge members to note that the highly procedural nature of Parliament calls for an equally high level of commitment to the rules of procedure and the institution of Parliament. Na boigo ensemo yabarai kurwase byama anase county ya Kwale ana kurwase kyama kele kia pa kyama ge ODM na UDA niko barokane kwe murunganiria anana soburai ase county ya Kwale kolenga nabarai ya bugati ya bo bali bale kurwase ensemo yobutini bali bale no bolema niko batebere buna kolenga na malieta bakubatu kwa gazeti ya serikali ase kerogo gyo kurwana nomination sasa ensemo yobo MCA nigo bona abanga babete bagotigwa magana gote abuna abanyari bakoywa mabagayo nigo bare abamenyo sembali bamenyi bensemeyo nigo chinga kiye banyare kubuli byame byanase kyamakalya ODM UDA na pa kwane kibunangwa esoki bale nako ene kyamalieta kurwegwa na abamenyi bensemeyo ya Kwale chinga kiye nigo baro kurogo tindi buna bona na bera beteri kunganya kurwa ase byamebyo ase kerenga buna bere bagotigwa maega batari kuligererigwa ane nabantu bale no bole manigo chinga kiye bamo kiri mono ekyamagia ODM nagote yabuna bali bayirwa mabaga nominations na sekero kyo MCA abange babo mbali bamenyi bensemeyo. Nafasi zimekuwa zimetoka chache, lakini tulikuwa tunajua nafasi zikitoka chache basi ambao watapewa kipaumbele ni watu wa Kwale. Cha kustaajabisha ni kwamba tumeletewa msichana hatumjui, si mtu wa Kwale, si mpiga kura wa Kwale, lakini ameingizwa kwenye list ya nomination ya Kwale. Baba amepata kura nyingi sana Kwale. Hizo ni nguvu zetu. Tumetumia rasilimali zetu, mimi na Mheshimiwa Najma, na tumetumia wakati na muda wetu. Sasa nomination zimekuja, tunapata majina ambayo hatuyaelewi. Iwapo hawatabadilisha hii list, mimi nimetoka katika chama cha ODM, ni basi sitakiunga tena mkono. Lakini masikitiko makubwa, listi imetoka, wameingia watu wageni. Hakuna Mama Uba, hakuna Najma. Hiyo nomination hazikuwa za haki na ninasema hiyo uchaguzi nomination ziregeshwe tena na ninaomba niweze kufikiriwa ili niweze kupewa ile haki yangu ambayo wamechukua wale ambao walikuwa na wana gazeti ili nikaweze kusaidia walemavu wa Kwale County, kwa sababu ni haki ya walemavu kwa kila county kuwa na watetezi wa walemavu, na si UDA peke yake, even ODM hatuna mtetezi wa walemavu. Mochumuligiri bono asoro botiro kurwa sensemo ya Kwale ni gorogo tombiko goika sensemende to ikamba ka studio B ensemende bono tomana na Victor Obangi atumana ya gande to kolekana kurwa sensemo ye chigoso dia sebiru tere bitambe ngwira na semese ko monchumuliga ndego kumanyia alia agande to kolekana kurwa chinsemo chino kolenda sebono goika ensemende studio tonyorango chigosoli na Victor Sultan.